aphunzitsi a dziko lino Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena amene toto analipo anthu 9 ndipo padakali pano pa matupi aja kunyamula ku Chikanga kuja kuti azipita ku Lilongwe. Nde tili ndi anzathu pa line pa Feston Malekezo komanso Sam Kalimira. Mukutiva Feston ndi Sam? Ndikumva bwino lomwe zanga. Ya tatiuzeni tikuchitika ndi chani komanso muli pati? Okay, chabo chimene tikuchitika paka dali pano njonena kuti tachoka ku phiri kumene matupi anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri apezekera, ndipo paka dali pano akuwabweresa pa airdrone ya Reply pamene akuwabweresa pa airdrone ya Reply pamene pali anthu ambiri amene akufuna aone kuti ziyende motani, koma the expectation ndionena kuti akachoka pano pamene alowereno ku Lilongwe. Tikuganizira kuti pano mmene atiuzira tikuchoka ku phiriku achoka pano pa ndege nkumapita ku Lilongwe. Nde tikungofika kumene panali ka small commotion. Ndi nzanga Samu apa mwina angulongosola mmene anazionera, koma nkhani yayikulu ndoti khuza security amati anthu asafike mbali kumene kuli bwaloli kumene kufikire galimoto zimene zochoka ku phiriku. Nde Samu mwina choyamba unaona zotani komanso mwina mood imene ili pano ndi otani? Ya ukuzana nane nzanga Feston kwena kuti tikuchoka kuja tazafika pano kuti kale anthu ochuluka amene ndithu nawonso amva kuti matupi aja akhale ndithu akubwera malo ano, ndi chenga chonena kuti athe kunyamula matupi amenewo kuti apite ndithu ku Lilongwe. Ndiyeno titafika pano nzona kuti apereka malamulo anu akewo makamaka a MDF kwena kuti maliro ukhale msewu kuti anthu asapitenso kunja kufupe kumene kuli kukaime ndege kumene kukafike matupi kuti anthu onse aime mphepo imodzi ya msewu. Ndiyeno kunabwera aja achipani cha UTM amene ndithu anabwera pa galimoto imene ya UTM anakumana ndi achipani cha Afford amene ndithu alipo panonso. Ndiyeno iwo amadati mukutikaniza bwanji kupita kufupi konanga. Ndiye asikana kuti yayi amene atiuza ife anena kuti yayi mutime kuti muime kutali kuno kusakhale anthu oyandikirana nawo. Ndiye chifukwa cha zimenezo pamene anthu amadati yayi koma ife tipitako ndithu khanga tichita force kuti ife tilowa kumene koko. Ndiye mwina unamva kuti pum anakhanga taombera mmwamba ndithu cholinga ndachonena kuti mwina make awabalalitsa anthu aja ndi ataombera mmwamba anthu aja anabalalika kuchoka kunsewu mbali na nsewu kupita mbali na nsewu. Komabe anthu awiri atatu mwina anthu akuona mchithunzimo kuti stilumo akuchitabe aju kuti zisatero iyayi tisatero mpaka ndithu tifike ndithu kufupiko moya kuti tifike ndithu kufupiko ndizimene ndithu anthu akufuna kuti aone kumene koma pakati panopo Feston nzanga kumbuyo kwangaku tiyandikire pang'ono kumbuyo kwangaku kumene kutsogolo kumene kubwera gali moto zimene zanyamula thupi ndiyeno tunena kuti galimoto zimene zozo zikhalitu zikufika ndithu malo ano. Komabe ndithu kopochilicheka ikanali mwina mukuona nchithunzimo kuti asilikali atenga futi ayimika mwamba, komabe pali anthu yes zothamanga tikhe chakuno kufupi kuno chakuno kumphepete kuno kuyandikira chakuno kuti mwina uzikuchita zoom kumasakhale utali kwambiri. Ndiyeno anthu besitumo akufuna be kuti mwina utakuona nzanga Feston anthu akufuna be ndithu apitebe ndithu kumene koko kufupiko kumene ndithu kuli ngati apanga ngati base kumene koko ndikuzimene akufuna anthu. Galimoto zimene zikulowa kumene kuchakwa kuchita osankha kuti ilowe izi zisalowe ndi zimene tu zikuchitika kuno. Ndiye tikaona ndithu anthu ena ndithu ayima ndithu mphepete mwa msewu komanso ena ayima ndithu kufupi ndithu ndi kubesi kumene ndithu kufikira matope amenewa. MDF ayima ndithu nji kukana kuti asapite kumene koko. Komanso ifeso MDF atiuza kuti musabwereko kuno, komabe anthu akukhamukira ndithu kumene koko kuti apite akathe ndithu kukaona ndithu okha. Titafunsa fiti nchifukwa chani akuti kaniza kupita kumeneko kwambiri akunena kuti
sakufuna kuti anthu mwina adzikatola zithunzi komanso mwina akuona ngati kuti sizingachitira bwino iyayi mwina pa malamulo ake pa ulemu wakenso sizina kutero nde akutero koma me ayimathulinga amene wa MDF kuti anthu asapite ndithu kuwoloka kupita malo ndithu amene wawa mzanga Feston Malekezo masana aja timanena kuti iweyo ndi amene unapita tu kufupi ndi ndege imene tikudikira kuti kodi mabisa amene wawa malo ano Feston ukudiva yes wanda yeah nimati yes we appreciate kufotokozera zimenezo koma munaso chimene tingafune kuziwa ndicho kuti kodi ndege imene inyamule matupi amene wawa yafika kale kumeneko andi ndi ndege ya mtundu wanji number 1 number 2 kodi nyengo ikuoneka bwanji pakuti masiku awiri atatu imaoneka kuti nyengo kuzuzuko sinali bwino zimene zonso timafuna kuti mungoti pasa chithunzithunzi mukupitiriza kuyankhulana ndi samu zina zimene mukufunsa nazo ndingokamba bonkhani limene mukambayo kuti kodi ndege metu ibwera isalenge matupiwo yapita pamene zili pano ndege sinafike koma pamene tili pano ndege sinafike koma ndikawerenga kumene kuli air drone kuli galimoto pafupifupi zosapyola 10 za polisi komanso zina kuliso tenti imene imafikira wanthu amapanga zina ndi zina koma ndegeyo sinafike koma chimene chikupereka chithunzithunzi kuti mwinadi ndege ifike nthawi ina iliyonse kuzatenga matupi amene wanchotona kuti palima asilikali amene akulesa wanthu kubwera pa air drone imeneyi akuti yayi apa sikwena kuti mufike no go zone area ndi chimene chikuperekanso picture yeniyeni kapena chiyembekezo kwa wanthu kuti aona matupi amene wakubwera pano chifukwa pali wanthu ndithu ali wanthu amene akufuna alowe aone kukamba za weather yasintha kwambiri ndipo ife amene timachokera kumzuzu tinavala majasi apa ndasala ndi imodzi navala majasi atatu ndasala ndi imodzi kusunza kuti kunjaku kwatentha kwawala dzuwa ndithu mmene mukuonera muzithunzimu kuli dzuwa ndithu kuchokera kumene tinali kuphiri aniya kumeneko amenena kuti nkhungu yechoka mwina chama 10 o'clock half 10 thereabouts koma mawako kunacha ndithu kumeneko anenera zathu a department ya meteorological services kuti akuganizira kuti kunja kuwala kamba mwina Tuesday mwina zimene tikuona pakadali pano koma kukamba za weather kwawala ndithu dzuwa lilipo kwamba kutentha koma maongopereka chithunzithunzi zimene amakambira ansanga samu kuti kodi pano chikuchitika ndi chani unaona koko kuti gamotekuluwa ndi ulemekezeka achihana yes and achihana amene akulowa pano kuchana chingira kucha kuti anthu asalowe ndeno tione ngati atadutse pamene popo kuti mene pake adike komanso kuno kuli akamuzirano chabwino Feston and Sam mwina yes wairo mukutionesa zimenezo funso lina mwina limene tikhoza kufuna kufunsa ndilo kuti kodi pamenepo ndi potalikirana bwanji ndi pamene papezeka ndegeyi andi funso langa ndikufunsa kuti muganiza kuti mwina amayesera kuti atazatera chakumenekoko ndi chifukwa chakumene anapezeka kuti agwera kumene agwerako ndi ulendo wautali bwanji kuchoka kumene kwagwa ndege ndi pamene muli pamene patatere ndege imene itanyamule matupi amene wakubwera kuno kwa kupita ku Lilongwe kuchoka pano pamene tili pa level kukafika pa kuti nthungwa mwina a drive of about 30 to 40 minutes mwina kumene timachita kwambiri ndi kuchoka ku phiriko chifukwa nkuseri kuenda pang'ono after Benz so meandering kwambiri kuti tifike Mutala then kuti tifike kuno it's about 30 to 40 minutes yoyendesa galimoto galimoto ndikuthamanga ndithu and then ndikantunda ndithu kakatali you understand you drive up 40 minutes so you're talking of 45 kilometers or 50 kilometers per minute so ndikutunda ndithu wautali koma ukuku kumene kwapezeka thupi la wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino it was the least suspected place amaganiza kuti apakawapeza mbali imeneyo chifukwa mokumbukira usiku uja amene anakambira mtsogoleri wa dziko lino amakamba za radius ya tawa imene usiku uja amene anakambira mtsogoleri wa dziko lino amakamba za radius ya tawa imene ili pa Leplai
ndekuti kuli matawo osiyanasiyana mnkhalango imene ya Vipsya kuli matawo osiyanasiyana. One of it ndimene ili pa Reply, ndimene timaganizira kuti atokhala within a radius ya pa Reply, but tawa imene inatolera signal ya phone imene imayimbidwa si imene ya pa Reply koma ya kuthungwa, which is about 45 kilometers from here. Yande mwina kungofotokozera kuti zinakhala bwanji. I think kuna anthu asaka komano ena amangoganizira kuti bwanji tikayiseso mbali nayo nchifukwa mwina tapezeka kuti atafikira mbali imeneyo. Koma mukuyankhula kwawo anthu mwina suna ndifunse komabe mukuyankhula kwawo anthu akunena kuti mwina anakhala kuti anthu akumenekoko atamva phokosolo apanga alert ma officials mwa Nsanga because akuti phokosolo analimva cha 10:30 dzulo. Anakhala kuti anthu akunthungwa uko awapanga alert anthu omwe Nsanga ndiye kuti mwina bwezi pano tukamba zoti matupiwa apezedwa dzulo lomwe cha 3 o'clock or 4 o'clock silikanafikanso this time around. Ndiye sizikudziwika kuti ndi ndani amene anatipanga notify kamene apanga notify kuti mwina ayang'ane radius ya within Reply sizikudziwika. Koma mwina mchithunze msam andikuona kubwera galimoto zochuluka sindikudziwa kuti mwina mkuona kwako ukuona kuti mwina chingakhale chani kweni koma ndaona galimoto ndithu zambiri zimene zinatsalira kuphiri kucha. Mwina mongofotokozera amene ukuonera chithunzithunzi chako ukuona motani? Amene akufikawo ndi akuluakulu andale amene ndithu akufika malo ano pacha kunali akuluakulu ena so andale ndiye chochitika nchona kuti iwo akufika malo ano kuti mwake adzaone matupiwa akunyamuka pano kupita ku Lilongwe. Ndeno amene ndawaona apo nda speaker ku nyumba ya malamulo Catherine Gutani Hala amene twafika malo ano komanso naonapo Enoch Chakufa Chihana amene ndi achipani cha Ford nawonso afika pano komanso naona former vice president Akhumbo Kachali nawonso afika malo ano. Nakumana nawo kuja kuntunda kuja mnde amanduza kunena kuti ndimafotokoza kuti koma kuku akuti tibwerere chifukwa kuku kuntunda mwina simukafika kumusiku ndanatiyayi ndifuna ndikaone pamene wafera amati Nzanga anayankhula kuti ndifuna ndikaone pamene wafera Nzanga ndiye anakwera ndithu phiri limene lija kuti mpaka afike ndithu kumene koko ndiye onsewo akubwera malo ano ncholinga chona kuti mwina adzaone matupa amenewa akumenyamuka kupita ndithu ku Lilongwe. Mwina unichita usomboni Feston kuti bwelo lino lazungidwa ndi apolisi pachitetezo chokhwima kwambiri apart from pano pa entry pano kumbali kosekula apolisi okhaokha komanso army azungulira kupeka chitetezo. I think chimene chachitika ndi mwina ndingolongosolapo pa nkhani ya chitetezo kuti after the president declared kuti it's a confirmation now that we have lost the 10 souls kunabwera ano chitetezo chokhwima kuyambira kuphiri kumene tinali kunabwera chitetezo chokhwima to the extent kuti no one was allowed to pick a phone. Olo kuyankha phone kuti ndifani kuyankhula ndi wina wake anthu walandidwa mafoni anthu ndiye kuti it means even uchambula siku anatseka panazungulirwa ndi asilikali okhaokha kuti olo kuima patali kuti a long range kuti ndifani ndiyesere kuchambula pano. People have lost phones. Anthu atengera mafoni yawo chifukwa makanga ti aunyanya za order ya Malawi Defense Force. Ibuna izi zabwera chifukwa chona kuti maliro wano sobano ndi aboma. State funeral mina mwene mukona mchithunzimo apolisi asilikali akugwira ntchito yawo zomwe timakamba zija kuti ayi ukusuku ena kupita munthu nali yense chifukwa kukangopita wina ali yense ndikuti kwadzaza koma anzathu amene nawonso zikuwakhuza kunena kuti ayi malirowa tikwena titire tonse malirowa ndi athu malirowa ndoti ndi ya munthu wathu ndiye simkwena mutilese ndeni zimene zikuchitika pamenepa koma nkhani makamba nkhani ya chitetezo kuti chakhala chokhwima kwambiri immediately after the president declared kuti ababa have lost them that at the same time ukira nawo chikumbukira wanaudi apa manifuza tabina mafuso kuti akodi akukanizana kukira ntchito yanu after the declaration sinali so many sinali kalekale there was a barricade of orders there was a barricade kuti atuankhani yanu iti mine mbali ya uko kuno amene akwena apezeke ndi asilikali amene akwena apezeke ndi anzathu a Red Cross ndi ena otero so mood inasinthiratu kuti now yes we have helped
amene wapezeke anauza kuti yanu yathera pati yes yanu yathera menepo anauza kuti panopo sitikufuna tikuonesa munthu kuna aliyese asunthepo pano exactly panopo pakhale apolisi komanso asilikali MDF basi ndamene anavomereza ndi alend cross kuti kapena mwana athandize zili zitatu exactly zimene zangochitika atangolengeza yes koma kumbuyo kuja timagwira bwino ntchito kwambiri kumagwirizana lowanuku zimatero ndithu zangosintha pompa actually even during the search ndikumbukira tinapita malo ena chaku you correct me the name timati Mpompa I'm not very sure now koma chakumene mkatikati mwini mwankhalango timaenda toka of course tinalotasiana nawo anzathu titafika within where our officers were working they actually welcomed us anachita kuti kuwira kuti kodi inu what times tabwerani pamwambapa ubwera ngati kukumbukira tabwerani you know that kind of a relationship whereby kuti inali yoti kuthandizana kuti inu panganikoni also abangeko kuti na sit on safe ligwira ntchito imodzi mpaka nafika pamwamba and I remember mena makulusa ma drone they actually invited me kunduza kuti okay so this is how the drone is operating this is what we are finding out from the images ine zoti kunja kuno kumakhala akuti thermal imagery sinimazidziwa kuti amayuza njira ziwiri kuyuza thermal komanso kuyuza the visual whereby amatha kuona kuti kodi pansipa pamene pakutentha mpati chifukwa amati pamene pakhala munthu pamene pakhala maengine pamatentha you know so they were using that technology using madrone yawo komanso amayuza nkhani ya visual kuti after the sky was cleared amayamba nukuona kuti okay kuti pamene chitungoda chodabwisa mpati so that was the kind of working relationship that was between them and us koma ndimafanira kama nkhani yachitetezo kuona kuti after umwe panga declare pamene zonse zitanaona kuti have fallen apart kuti no mwagwira ntchito yanu kwatha zimene wafuna kupeza tapeza now leave us do our work so this is the kind of the picture that we have now kuyambira kuphiri kufika pano pa airdrome ya Reply now Feston ngope za wanthu wazona bwanji anthu awa mamawa kunalibepo analipo uchepa kwambiri koma no mmene a president apanga declare kulengeza kuna kuti ayi zatero tandira zovuta thambo lakuda lagwa anthu adziwa kuti anthu abwere pano sonesa kuti nkhope za anthu zotani panopa mixed reactions yes. Mixed reactions in the sense that ena abwera kuti angu ena sakukhulupirirabe kuti kwachitika ngozi ani ngozi yachitika mmudzi mwawo ndikumbuka tili kuphiri kuja wina kuti ndinamva sound italira amene ndi mulonda wawa Nthungwa Tower yes ndinamva sound ikulira koma ndimaona ngati ndi bomba kapena transformer yanga yapya muti ine mwana kuti nthamangira kumene kuli zochitikako ndimathamangira kumene kuli matawa anga you see now ona kuti zinthu zake zili bwino and then yola zaka mwina ndi omwewo amene amaphanyama osakanyama mwina aphulisa mfuti and then he slept he was on his duty basi ngukhala akuti mpaka anafika ponena kuti ananena kuti hayi ine ndimaona ngati kuti basi kuti akuphanyama ndio ambophama sana sawagwira anthu amenewo exactly so until wataona anthu alamba kufika mbamene wati kuti kuno kwa gwanji you see nkupeza no kuti iyayi kuno kwachitika ngozi kwachitika ngozi kena ku iyo songomada kuti zona palichitumba mati muchikaya mwane nchika chitu yes samakhulupirira so anthu ngati amene awawa ndamene ena abwera pano kuti they just want to believe kuti really we have lost a vice president really we have lost 9 people in a clash mu nkhalango yawo chifukwa nkhalango njawo mmudzi mwawo silingachotse so ndi number 1 gulu anthu ena amene abwera pano ndi limenelo gulu lachiwiri ndi anthu amene mwina anali owasatira ngati achipani amene also ndi amene akuoneka kuti they are very devastated very devastated you believe me kuti iye ataonapo anthu akulira ntchito ichi yokankha anthu yayambiraso make ife mwina tiyandikire mbali nayo taona penalty tangoona akumamenya ndi chawo cha akumamenya ndi zafuti penalty akhale kutionesa penalty kuti chichike nchani ifeso pano kuti kheti kuonetsani pano ntchito yathu kuti muone zimene zili pano ife ndi maso anu tikachoka ife pano ndiye kuti zikhale zikuvuta kuti ndatsopano ngano anthu aone chani koma no ntchito yathu nkukupatsirani zili pano ndiyeno mudziona ntchituzi mmodzi kukhala koma anthu akuwasuntha anthu kuti apite tu ku mbali ina ya msewu
kuti mwina panopo kungokhala okhaokha FDF komanso mwina anthu akuluakulu andale ndi amene awalula kufika malo ano koma zitheka anthu kusuntha amene ukuonera Feston. Yes, zione kuti mene makambira muzakuti anthu ali ndi mixed feelings over what is happening. Ena kudandaula kuti ayi koma ife timafuna titaonesesa tifuna tione munthu ndo wathu azikukhala bwanji kuti mukutikanizaso kuti tisaone. So ndi mene zikuchitikira pano kusamvesesana chabe kuti ayi tifuna tione kuti chichitika ndi chani. Yes. Komano koma tengo auza malayi panopo akutisuntha panopo asilikali a MTF akutisuntha akuti tipite chakumene kukuku akunena kuti aletsa kuima pano koma ifeyobe tikupatsireni ndithu tikupatsireni kuti zidzake nzotani chifukwa ife kwathu ntchito yathu nkukupatsani zimene zikuchitika pano ndiyeno tikaona kuti winake wakwenyedwa ndi kuti muona inuyo kuti winake wakwenyedwa kapena mukaona kuti pena pake akutiletsa kuti kupatseni zitikuonezaniso kuti akutiletsatu pano ntchito yathu ndi imeneyoyo imene tabwerera malo ano ndipo sitisuntha iyayi chifukwa chakuti timadale kuti inu mmatikhulupirira kwambiri. So mwina kuchoka panopo matupi akhera kuchoka msewu umenewu akhera kuchoka matupi akhera akutuka msewu umenewu kufika malo ano ndiyeno tikhaiti tikuona bwinobwino kuti zifike motani komano titsindike ndithu kunena kuti kali kuose pano kali rede apolisi afika asilikali MTF nawonso akonza zawo bwinobwino komanso akuluakulu ena andale afikaso malo ano cholinga nkunena kuti mwina kapena athe kupereka zonse bwinobwino mmene zikuyenera kukhalira ndiye tithe kusuntha pang'ono ndithu kuti tithe kuonetserani zomwe zili kuno chifukwa ndi zofunika kwambiri kuti muonere zinthu ngati zimenezozo. Nimanena kuti pano pali atsogoleri ena andale komanso anthu wamba ena kuti angofika ena ogwira ntchito kumene ku library angofika osewo cholinga nkuti aone kuti zitha motani. Feston umanena kuti malemu athu ndi anthu ena aja ali anthu ofunika kwambiri anthu amadalira dziko la Malawi laluza anthu ofunika kwambiri kuphatizirapo vice president wa dziko. Ndizomvetsa chisoni kwambiri chifukwa ine nali mmodzi mwa anthu amene apita nawo kumaliro amene vice president amene apiteko anthu tinakhala umene kuja unali mvula ndithu mvula ikugwa moteromo kenakono pamene amazati koma tadikirako bwanji mwambo uyambe. That was around 10 masana amamawa analengeza pa mwambo kuti ayi timayembekezeka kuti tikhale ndi vice president pa maliro pano koma zakanika chifukwa chona kuti ndege yawo yakanika kutera. Palibe amene anaganizira kuti kukanika kwa kutera kwa ndege pa Zuzu airport tingafike nazo mpaka na pano tsiku la lero. Ndinkhani mfesa chisoni kwambiri yoti chifukwa chake anthu ali pano sakukhulupirira kuti koma sizingachitike motero. Mwina mumbiri ya dziko la Malawi ndege kugwa mwa mtundu otero sizinachitikepo. Komanso mwina kafukufuku umene timayankhula chokera dzulo kuti koma zikutheka bwanji ndege yagwa cha mateni kuloko kumafika mpaka na nthawi zino sikupezeka. So nkhani ngati zimenezo zimene zakhala zikuwapasa anthu anxiety kuti cheni cha nkhani nchani kwenikweni nde musadabwa mchithunzimo kuona anthu khala ndi chiyembekezo motere angofuna kusimikiza kuti zachitikadi chifukwa nkhani iyi yafika kulikonse kuchoka kuchitipa kulikoma pakati pa central region mpaka na kusanje ku southern region aliyense maso ali pakanema maso ali masamba mchezo maso ali pa wireless makamaka maso ali pa wireless ya makanema kuti adziwe kuti ndi zenizeni koma kukamba nkhani yafu someko ndifunsa kuti analofunika bwanji singachite kuyankhula. Obvious. He is a person who has brought what he termed mindset change. Yes. Kusintha soka kagwiro ka ntchito ka zinthu anthu timangogwira ntchito mwa mmene timaganiza mwakalekale umo koma he brought in the radical thinking kuti akuluakulu tikadala osauka 60 years 50 years osauka what do we need to change. So he is a person where even mkampeni yake munaiona it was one of his kind anabwera ndi that charisma anthu kumukonda within a short period of time kuna kuti I think this is a person that we need as a country, a person who needs change, a person who wanted Malawi to transform. So talking about the legacy that he has left,
is a mess that I can't even describe. Komano mwina kwa lero tikambe zimene zikukhalira pano ndikuona kuti khangati ka order kabwerera panali mpungwepungwe ndithu pano tifotokoze tisapshatire panali mpungwepungwe anthu samamva kuti ayi nguyime mbali nayi iwo amati ifeso tilowa nawo pa airdrome poti tikhale nawo akamatsisa matupi ngati asetsidwe tione zoterozo. So komano apa zikuoneka kuti peace has prevailed. Chifukwa nakamba kuti kwayambira mutangati mwina ena amene mukutipeza kumene panalira mfuti pano. Mfuti unalira ndithu anaona kuti khangati zikulowelera pano iya ikuona kuti ndilo labwino bwino. Feston ukundimva Feston? Feston ukundimva? Okay, mafusa kuti mukamapanga estimate pamene popo mukuyembekezera kuti mwina galimoto zomwe zanyamula matupizo zili patali bwanji zasala pang'ono kufika kapena tidakadikirabe? Ababa ndio kuti titsindike kunena kuti ayi ifeyo tinene mene zinthu zene kukhalira chifukwa zili nzofuna kwambiri. Tili panopo kugwira ntchito yathu ndeno kunabwera wa MDF ndithu kudzatifunsa kuti kodi mukutijambula mukutani. Chabwino because chimene timafuna kuti mwina mwake ndikuti tikanatenga kaye break pang'ono kuti akamabwera magalimoto ndikuti inuyo ndi pamene mutiuze kuti mwakonzeka kumene koko, then we can have you back on air. Okay, all right. That's in order. So if you will stand by kuti kumeko mukangokhala kuti muli ready mutiuze. Okay. Yes. All right. Okay. Thank you very much. Okay. Yes. Okay, so pamenepo tili ndi Sam Kalimira komanso Feston Malekezo amene ali ku kuti chani paja imene ikwendeni timati chani airdrop yes kumene kufike ndege imene inyamule matupi a vice president komanso Malawi ena 8 amene apezeka mu ngozi imeneyi. Now Jonah ndi manena ababa kuti nkofunikira kotani kuti mwina tisamakhale anthu okuti ndi mtima wapamwamba kuti china chilichonse mwina chimene anthu angatipemphe kuti tisapange choncho tizikhala ngati tikutani tikukokana. Why is it important kuti tisungebe bata ngati Malawi? Yes, mitima imakhala mwamba anthu akulira komabe teni timvere ma authorities osiyanasiyana kuti agwire bwino ntchito chifukwa ngati anthu akulira akufuna kuti alire Amalawi amene wawa ndi ulemu wonse komanso mwadongosolo. Utatione mu zithunzi zimene amationetsa kuchokera kumene kwanzathu Sam Bernard komanso Feston panali pena ponena kuti anthu maita kulozana kuti the only crime imene ena amene atokonda adindo amawauza kuti musafike mbali ina nde iwo amaona ngati kuti sakugwirizana nazo. Ndi zimene mafotokoza some hours ago kunena kuti anthu mitima imakhala kuti ili mwamba panopa anthu ambiri mitima ili mwamba. So pamene mitima ili mwamba anthu tizitha kumaona kudziwa zopewa kunena kuti mene wandilankhulira mzangayo inenso mkango umeyankha motere ndi kuti khala kuti yayambika pamene paja. So tinenenso mubwereza kunena kuti we are a nation amene tikulira safe and the problem is kumakhala kunena kuti ena akamaona ngati kuti mwina akulira kwambiri ndi okhawo mwina kuposa ena tosefe tukamba za vice president sitokungokamba za an ordinary person amene anaenda also mundege imeneyi the other 8 people there. So to answer your question nkofunikira kunena kuti tigwire mitima yathu tosefe ngozi imfaizi zatipatsa mantha chifukwa sindikudziwa kunena kuti alipo wina amene
anapanga plan kapena kudikirira kunena kuti tsiku la lero titho madzakhala kubakamba kuti we don't have say the vice president kuti ali ndi moyo utati uone mmene amalankhula mtsogoleri wa dziko inewe I was there kumaita kuona kunena kuti it was literally crying. iwe ukhala ngoti uone yonse ngoba zoti yakonso ikukwana. Yes. It tells you kunena kuti it's a huge loss ku dziko la Malawi. So zimene anakuwa president kuti Malawi munyengo iyi tonde tatiyeni tigwirane manja, tatiyeni tonse kulira tili limodzi, tonsefe tigwirizane kunena kuti tataya anthu ofunikira, tigwirizane kunena kuti tataya anthu amene anali so dear to us. So tikamachita zimenezozo tipewe any other provocative statements, provocative actions, zinthu zonena kuti tikazichita zipeza zikhanga ndikuti pali fuel kale ndi ungufuna noponjepo cheso pamene pacha ndi kuti kha kuti tayatsa. So tukuende kukhaosamala ndimatumiza zithunzi za mwina mene ukuna kuti tonse tikulira pali zithunzi zina zimene zinajambulidwa ku State House mene a president achakwera amalankhula kwa Malawi kungokuonesa I think the impact ya zimene zachitika and how people are reacting to this. So unena zoona you could actually see kuti achakwera has to be brave kuti pachichewa amati mwamuna salira koma there are times whereby zimenezozo is easier said than ukanakhala kumudzi ndizijama nina kuti amfumu aferedwa kwambiri ndipo sangathe kulankhula ndi nduna yawo ima. But ababa president could not delegate that. He couldn't. Unfortunately, abwere and from the word go. From the word go. You could tell kuti no, the president look at the pictures. On the Honorable Kunkuyu, you can see my Patricia Kariati. You can see him now in the picture. You see, these are the images many anthu apitira kuziona throughout pamene tili mwambo mene wamaliro, just to show you kuti we've lost munthu that was so dear to so many people, that touched so many lives, that gave hope to anthu ena ache kumanena kuti I think mwina munthu uyuyu akhoza kuti pasa chilimbikiso mwina nde you can see muzithunzimo kuti ma ambulance aja I think awa ndanzathu amene ali ku Ujeni ndikuyesa kulilongwe kozi kuonesa kumene kuti ndi kulilongwe airbase kumene kufikire matupi amene akuyenda kuti anyamuke ku Ujeni aja. So amene akuchoka ku ndeni kuti azifika ukuku this is Longwe airbase kumene kulandiridwe matupi. Ife we still here, we still painting the picture kuti Amalawi aone kuti chikuchitika ndi chani pa nthawi ngati inoyo. Nakugwira akukamwa Jonah, but I was just saying kuti ndimavomerezana nawe kuti ino ndi nthawi yokuti tonse tikulira chonde mwina lisakhale nthawi yofunano kuti tikokane and then tisokoneze mwambo umene chifukwa choti my emotions could be high. Kutsindika nkonena kuti tika tsogoza Malawi kaye koyambirira kutundawo kuti akulu ndifa Malawi taferedwa. Tikano ndifa Malawi taferedwa ndi kuti tikagwira chimene choyambirira mupeza unena kuti tuendera limodzi mpaka na titakhuza zovuta izi. Koma wina akangona mbaonera kuti ine komangwa chipani chakuti iwe wetu komangwa chipani tikangwamba kutsogoza chipani zipani pankhani izizi ndi kuti tisokoneza. So ineyo I pray and sititopa pano kupereka that appeal because it's a appeal imene even the kind tsogolo wadziko waine nemubwereza kuti Malawi munyengo iyi tatiyeni amene fotokamba mwachitsanzo maichilima namba kunkuya kulankhula kuti kamakhala kuti tikamadandaula kapena kuti kumalira tizikhaso chithunzithunzi cha anthu ngati amene aja kuti tikamapanga ma-actions athu tikhaze tikulira nawo bwinobwino kapena kuti tikuwasokonezanso. So ineyo I pray kunena kuti tipanga hold our emotions. Ndanena mobwereza kunena kuti pazovuta sizimalephera anthu kuloza nadzala koma pachikhalidwe chathu ngati Malawi timadikira kaye tilire tikalira
pavute pasavute timasese. Chabwino chiona nkhani inaso imene ndifuna ndikufunse ndiyo kuti ife ngati atola nkhani particularly pamene tizikhala live ma functions ngati amenewa udindo wathu ndi wotani to make sure kuti sitikupanga turn this into a show yokuti anthu ena azipezeka kuti autengerapo mwayi kuti kuli makamera kunoko sopano ndiye kuti mwina ndikhoza kupanga zina zake anthu ena aoneso mbali ina. I think pameneno anthu amasiyanitsa tikamati atolankhani ndi ena amene utolankhani wawo wapali ena utolankhani wawo umayambira pamene akula smart sachule brand singoti pamene akula ti mafontinati sachule brand I withdraw. Yes. Chabwino pamene akula phone imene ikuoneka ngati kuti ikumatha akajambula ikumatha kuonetsa kuti pali munthuso zikuonetsa zimene ajambula zija. So to them amaona ngati kuti ndikangojambula izo tinkulemba ndaona ichi. To them they are also akupanga so kutolankhani. Yes. Now kuli atolankhani amene tinapita ku school. You know wakhala kunjako umapeza kuti anthu olumizana kuti kodi pachi simubuleza. I'm like you really think nditongolenga izizi kumapita pa TV kumakafotokoza. So there is what we call responsible journalism. Yes. Imene umapangaso consider the impact ya uthenga umene utakugawa kwa wanthu. Ife ntchito yathu timapangaso chijema tikupanga minimize harm. Umayizo kuti ichichi ndati kuchipanga we nditulutse ndisayitulutse. Odi nditapanda kuchitulutsa. Chikhala ndi impact anthu wanji. Ndipange we ndikachitulutsa the damage ingati ili yochuluka kuposa kuchisunga. I would rather keep it. Okay? So nyimbo iyi kuyambira dzulo kufika lero modati muone pano we have tried to exercise some restraint. Kuna imene ina kuti inu manena pali zina zake film azidziwa way in advance. Yes. Koma wouldn't just come here and rush. Kunena kuti ndiye kuti tikanatha kupereka more damage kwa anthu ena akebe amene are more affected ndi nkhani izizi. So to answer your question pamene pamaonekera ano kunena kuti kodi anthu amalemba mapages mwawo kodi reference point when it comes to verified news tipite pati. Chabwino ngati Mungu yasa kanema zanu mukuonera mmene tikupitirira ndithu kufotokoza za ngozi imene yatigwera ngati dziko, ngozi ya ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi amalawi ena 8 amene tataya ndithu amene wande ngati Mungu joina kumene chuchitika patakali pano ndoti kudikira anzathu kuchikangawa uko kumene matupi amenewa akuatenga kuchokerano ku crash site kuja akupita nawo ku Ikwendeni airdrop kumene akufuna kuti akakwere ndege imene ifike ku Lilongwe. Ndeti ndi zithunzi zonse ku Ikwendeni we are live, komanso ku Lilongwe we are live, kuti akamanyamuka we able to talk to our friends ku Ikwendeni kuli Feston Malekezo komanso Sam Kalimira, ku Lilongwe tili ndi Kathe Maulidi komanso Deogracious Mana kuti tizikupasani minute by minute. Ndikuona ngati kuti anzathu amene ali ku Ikwendeni aja sopano akonzeka Zach. Let's have the pictures that are coming from now ku Ikwendeni. Feston takulandiranso ndiyesa kumeneko kwa konzeka kuti magalimoto aja afika ndi matupi aja. Panopo matupi aja afika kuno ku bwalo la ndege kuno kuchikangawa kumene ndithu akukayika mu ndege imeneyo. Tikumva kuti yayima chakutali kwina kwake kuona kuti munthu kuti ayione kuno sungathe kuona iyaye yayima ndithu kutali kwambiri ndimene kwayima ndege imeneyo. Ndipo zimene zikuchitika nzoona kuti ma ambulance komanso galimoto zina zonse za ndonda ndithu kupita kumene koko kuti ndithu siya matupi amene wawa. Ndinene kuti ambulance zimenezi zayenda ndithu pazokha kumbuyo kuti galimoto la polisi kuna kuso galimoto la polisi
ndipo poyendapo sikuti munthu kukhala ndi access kuti kuzofika pafupi nkuona kuti kodi mwachitika bwanji mkati mwe yayi nimenetu achitira ndipo tukamba pano ndiye kuti anthu angoona galimoto zimene zizi kuti zikupita nthu kumalo amene wawa akatero ndiye kuti mwina tikhe tikuonanso ndege chifukwa obviously ndege imene ikamanyamuka singabisale moti bwanji mpaka tithe kuiona kuno kutali kuti ndege imene yanyamuka kwa pano tikuzongotsimikiza kuti matupi amene wa afika Feston kwachitika chibata mmene matupi amene amafika. Yeah, kunali bata kwambiri because I think this is the moment people were waiting for. Kufuna kudziwa kuti abwere motani pamalo pano, aende motani, akwera chani, ndiye panopa afika, ndimene mukuonera muzithunzimo ku manja kwanga kumene kuli airdrome, kumene kuli helicopter imene ipange airlift these bodies to Lilongwe. Tikumvesedwa kuti kumene kuso galimoto zakonzeka kale kuti zinyamule matupi a Malawi amenewa phatikizapo mtsogoleri wa dziko lino amene makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Nde panopa pali bata alikulu kwambiri anthu. It's like a moment of silence. This is what they were waiting for. Of course, the leader wanted to get closer to the bodies and maybe have a feel and amene wadi achiwiri watsogolo wa dziko lino. Yeah, so but looking at the pictures, it's not giving a very good impression. People are very sad. Nkhope zogwa pansi kwambiri dandaula kuti zona dizachitika zimene makamba zicha zimene makamba zicha kuti mwina msamakhulupirira kuti khangati zadani zachitikadi khangati atisiyadi. So this is the feeling now kuti munthu uyu wabweradi kuma wabwera ali mu ambulance kukhangati anthu akutsimikiza zachitikadi so pang'ono anthu ambano kuvomereza kuti akhangati tatayadi wachuli wantsogolo wa dziko lino kuphatizirapo anthu ena asanu ndi anayi amene anakwera limodzi ndege. So ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, ndi nkhani yobweretsa nthumanzi makamaka kwaiganizanso kwambiri, looking at the death, not very expected, nobody expected that would happen in Malawi. Also, I think ukuona kuti anthu my emotions ngati mene zili apa my emotions zinthu zosakongola actually mmene timalongosolera mzokuti mwina tinakhala anthu anadziwa mwansanga, actually anthu anadziwa mwansanga koma mwina sanaganize kuti tokhala ndege until they learned from people like you Malemba kuti khanga ifeso tinamva kuno phokoso then ngiyamba kupanga report kuti kuno tamva ngozi, you know, such kind of a thing. Ndi zomvetsa chisoni kwambiri sizinaende bwino koma mwina tikubwerera ku airdrone pakadali pano tikuonera patali kwambiri koma mwambo wamba kuchitika ochosa matupi kuchoka mu ambulance amene anyamula matupi anthu amene apezedwa kunkhalangoku kufuna kuti ayambe kukweza mu ndege kuti kena kuposachedwa apa akhale akunyamuka pano posachedwa apa anthu akhala kubalalika kuti mwina kwinakonso aone kuti awathandiza motani, because we are talking of 12 hours plus pano pamwina we are talking of around 20 hours chichikeni ngozi chifukwa ngozi imene tikukhulupirira we have that evidence kuti according to what people have told us it came around 10:30 yesterday, because the crash yaveka chama 10:30 yesterday morning. So from there to now it's over 20 hours now zimene zachitikira. So you know anzathu achipatala kwena abwerepo nawo achikirepo ntchito yawo kuti pamene tikhale tikumva zosatira kwina kuti mwina ziyende bwanji nkhani za maliro kuti tipange motani, at least akhale atawathandiza matupi amenewa. Mchifukwa chake ndikuganizira aganiza kuti matupi amenewa bwanji achite kuyenda pa helicopter asachedweso. Ndikhulupirira ndege imene ndi ndege imene inabweranso kuphiriku kuzathandizira in terms of kuona pamene pachitika ngozi. Of course tidede pano kuti ngozi anaona ndi anthu. We have used our eyes to see the helicopter itagwa. Sama drone imene makamba zija sizinagwireso ntchito chifukwa nthawi imeneyo kunali kuli khungu, kunali kuli chifunga chachikulu. So tutayuza ndithu maso athu kuona, cause I had a chat with one of the people amene atamva anathamangira chaku nkhunga uko ngukamva kuti nthungwa makamaka anathamangira kumeneko akuti anaenda koyamba
kenako ataenda kwachiwiri anaona no sport patali kuti I think that's something unusual tipite tikaone then pamene amayandika kutawa kuja pamene amaona kuti kumakhala ngati ndege chamene masakidwa ndimeneli nkuimba no mafoni. So we have used our local knowledge imene makamba mawaicha kuti apa we are trying to use the local knowledge kuphatikizira up the hybrid knowledge kufuna kudziwa kuti mwina tingapeze motani. So ndi anthu athu amene aona ndege imene itagwa inde kunali madrone amene amakwizidwa ntchito koma ndi anthu ndithu amene aona. So zachitika zimene zija information has been trickling in yambiri, a lot of information has been getting down. Now these are the people that stay here. Iwo amafuna asimikizedi kuti kodi zimene zikuyambidwa zindizoona koma ndi mwambomveza chisoni kwambiri. Feston ndi na yankhula ndi wachiwiri kwa mlembi wa sinodi ya Livingstone ya Mbusa Isaac Vyapi Muhone amene ali kumene kuli ndegeko pachavesina kafika kumene kuja. Yes, andali kumene koko ndi amandiuza kuti kumene koko nzona kuti matupi amene akafika awachotsa mu ambulance kupita ndithu mu ndege imenemo kunyamuka kuti adzipita ku Lilongwe. Koma ndamana kuti pali kumakhala mwambo wa maliro kuna kuli konse anthu amapemphera maliro asamanyamuka anthu apemphere ndamane zimene zichitika ndithu kumene koko kuti munapemphera ya matupi kumanyamuka koma sitithe mwina kuonetsa zimene kumene kutaletsedwa sitingakafika kumene sakutero akutero ndithu koma mwina tingoyandikira chauku kuti mwina poti makamera amakhala zozumula zoterozo tingoyandikira chauko kuti mwina nzathu amene akuchita zojambula kupeza kuzipitisa. Yes, kuti adziwe kuti kuno kuchitika zotani koma kuno tinene kuna kuti kuli kadzuwa ndithu sikuti kapena kuti kuona kuti kuchasofungo ngati chifungo ngati nthawi ichayi kuli ndithu kadzuwa ndithu aliyense wakukhala mabatabata aliyense wakukhala chetechete pali magulosi a anthu pano pali ana pali achinyamata komanso pali azimayi azibambo onse ali pano ena khumata ena basi kungogwira mthumba ena basi kumaona kutaliko kuti mwina kapena kuzikhala ndi mwayi woona ndege imeneyo ndipaka mtunda ndithu tikayima panopo amene tikwaona kwambiri kumene kuti nda polisi komanso asikala MDF amene tikwaona kwambiri kutsogoloko tikutha kuona ndithu ma ambulance komanso galimoto za polisi ndipo ndege imene mzanga Feston ngati ungathe kuona ineyo ndikutha kuiona kuti patsogolo pakoneka ndithu ngati ndege choncho koma nomwina mzanga Bernard akhale kuti akuyandikira kuti athe kutionetsa bwino Bernard kuti mwene kuoneka zotani koma no ndege yafika ndithu ndipo nthena iliyonse tikhale tikuona kuti akunyamuka kuti make apite ndithu ku Lilongwe tikumva kuti kulongo dakonso kumene kuti seti kuti alandire amene unena adizoona adi ndege kutali ndithu mwina estimation chabe we are talking about 400 meters kuchoka mene tili pano kumene kwaima ndege popeza pano pabwalo ndithu loti amayikweza ntchito kalekalero anzathu aliply kuti pazitera ndege zotero zimene ndi bwalo lalikulu loti pamatera ndege ting'ono makamaka tima helicopter timene tima aircraft ting'ono toti timatha kutera ndithu koma ndizoona ndithu kutaliko kukuoneka ndithu kuti kuchitika mwambo ndithu oti mwina angopanga ngati mosanzikana kuti asangonyamuka mongonyamuka chifukwa amene manenera kuti pali azibusa pano naona ali ndithu osiyanasiyana mmene abwera pano mipingo sosiyanasiyana cholinga njo chomwecho mukambacho kuti mwina they should give them their respect by word of prayer before they leave nangasi akubweraso ndege zomwezo mwina nkhawa nkomanena kuti mmene anandifunsira wanda kuti mwina pano pa nyengo ioneka bwanji mwina anthu songomakhala ndi chithunzi chomwechi kuti koma mufunanso muyende nkhalango momwemo movutamo mafogimo so mmene pano pakuonekera kunja kuoneka kuwala ndithu kulidzuwa koma mwina chimene mwina anthu angakonde pakadali pano ndikuti mwina aende nsanga kuti aende kuwala chifukwa zitabweresanso mwina mantha ena kuti muenda sobwanji kunda mkwada uko mwabwera mwansanga chifukwa apa tukamba za 4 o'clock afika kunoka panopa mwina afika around quarter to 4 or thereabouts. So the expectation is kuti mwina so pano anyamuke mwansanga kupita ku Lilongwe kuti apitirize mwina ma processes osiyanasiyana koma tikambe kuti ayi pano pali bata poelekeza ndi mmene tinapapezera poyambirira paja very quiet
chiyembekezo cha anthu chomwecho tamakufuna asimikize kuti kodi zachitikadi. Ndikuti pena posa chedwa tikhale tikuona ndege mwina ikunyamuka pano nkumalunjikano mbali ya Lilongwe kumene ikafikire, koma nimwambomvetsa chisoni kwambiri. Fiston, ndaonanso kuti apart from kuti akuletsa anthu ngati ife kufika kumene kucha, komanso khala ngati ukhaukhaso agawana kuti anthu enano muthera malo awa, enawa mudzayima muthera malo awa, ukonso kuti anthu ena okafika kucha. Kutanthauza kuti ena akuthera pano pano, ena akuthera patsogolopo, ena choncho agawagawa. Kuti mwina mwaso apolisi ena mwina sakudziwa somwe chikuchikaso kusogolo kuli ndegeko. Kwambiri. Waona choncho ne? Ndizoona. Actually nangase I think mwina mmene amagwirira ntchito yawo akuluakulu amenewo amakhala ndi mati line of defense, kuti first line of defense, second, third kumapita motero. Njimozi apaso pamakhala cover, ena nimupanga cover kwinako, ena nimukhale mbali inayo, kuoneka kuti aliyense azikhala ndi a role to play, kuti inu ntchito ndi yakuti, inu ntchito ndi yakuti. Koma afandi kambepo kunena kuti tikayang'ananso ku mapeto kwenikweniko kuli apart from security, kuti pali apolisi komanso Malawi Defense Force, palinso akuluakulu ena andale. Tikangana kupene kuli maambulance uko akuluakulu andale, kuli nthawi ina tinaona a speaker ku nyumba ya malamulo nawo analowera chakomweko kupatula pa andalewo, komanso anzathu ena a Red Cross ndayiza chipatala ali chakomweko nawonso kugwira ntchito imene amadziwa pa nthawi ya zovuta ngati imeneyi. So uku kuli sikuli anthu amba okhaokha kapena sikuli anthu amba ndimene antero ife amene akhala kuno ndamene kuti ndife anthu amba. Actually paja mmene unafotokozera kuti amatikankha nangasi tayiwala kumene tuchokera zimachitika inde tayiwala kumene tuchokera kuti ife tinali kuno woyambirira kwa Malawi kuchitira nchani nkumagwira nawo ntchito limodzi, koma panopa it's a no-go zone area for anybody. If you're not a media, if you're not a security officer, if you're not a police or a health officer, ndio utokokosi malo wako. Mwina tikayang'ana uko ndikuona anthu akuthamanga sinizwa ngati ungathe kuona bwinobwino. Yes, umadziwa panganizo kuza security, anthu akamathamanga apolisi mati pamakhali pali apanga order kapena directive kuti pangani chakuti meneko. Yes, ndiye kuti chilipo chimene apereka kumene kuti achite. Komano tatenaka liti pamsewu ndiye mwina makati anthu atha kuona galimoto zikudutsa, komano kutsogolo kodi tikodebe ndithu apolisi ena akupita chakufupi ndi kubwalo la ndegeko amaka kumene kuli kwayima ndegeko. Komanso taona ena amene akulaso galimoto. I think amene amakamba first kuti pali anthu ena akulu kwambiri mwina ni mabwana amene onawonso kuti achoke pamene paima galimoto kukafika ukoko ndiye kuti akwena aende pa galimoto. Koma ndiye chikuti mchithuzi mwina mzanga Bernard akuthanthira kuonetsa pang'ono ndithu kutha kuonetsa ambulance amba kuyenda kulunjika kumene kuli ka ndegeko, anthu sakulunjika kumene kuli ndegeyo. Ndikukhulupirira kuti tsopano kulunjika kwa ambulance kumene kupita kuli ndegeko ndikuti afuna akambe process yopanga yowacho sama ambulance kupitano kumene kuli ndege imene yaima malo ano, chifukwa tikaona papa attention yonse ya asilikali anzathu apolisi yonse ngati mukuona uchithunzimu ikulunjika kumene kuli ndege. Komanso zonse ngati apolisi woto ndi MDF agawana kuti ambulance yenda pakatikati ukuku kukhangana kupereka ndithu chitetezo ndithu kwambiri kuti akulunjika kumene kuli ndege kwambiri. Andi mene zikuonekera nzonena kuti I think from there now sitengaso nthawi kuti nyamuke, koma ili kutali kwambiri over 400 to 500 meters from where we are kumene kuli ndege. Mfake mwina tikukanika kuti tifikire ku bwinobwino tikanakonda ndithu kuti tikanafikirako, koma chifukwa cha zimene timakamba zicha kuti panopa I think is now the state handling this through our officers military komanso Malawi Police Service, ndiye ife takhala ngati takhala kuno. Koma tilonjeze kuna kuti ndege imene ikamanyamuka atula chithunzi Bernard ndithu kuti ikunyamuka kuti ikupita akhanifuna kuti chithunzi chimenecho Bernard tionjeze zitheka ndithu zimenezo tiona kuti chite motanga kabe tikuona kuti sikaliso akumatha kukhala ngati kuchinga kuti zokhala motani, kwabe tikuona kuapatsa anthu zimene akuyenera kuti aone, chifukwa anthuwa
vice president amakhala wa dziko ndipo ni vice president wawo imene zatigweramo nawonso athodwa nawonso sizikuyenda nawonso akhumudwa nawonso ngolira mwina nchifukwa chake wona anthu ali ndi chidwi kuti zatero komanso kwambiri mwina make anthuwa chimene chatsala kuti aone pano tione kuti angotsimikiza kuti ndege chedi yanyamuka kuno kuchigawo cha kumpoto muno muchikangawa kupita ku Lilongwe angotsimikiza anthuwa ndi chimene mwina chatsala koma mwina Feston tikumvanso kuna kuti akuti ndege imene ikakhala yanyamuka ikupita akuluakulu ena andale komanso achipembedza kuna kuti abwere kuno kufupi kuti adza yankhuleni ndi anthu ali apawa tangomva choncho koma tichite confirm kuti zikhale choncho koma kuti from there akuti abwera ndithu kuti adza yankhuleni ndi anthu amene wawa kuti mmene ukuonera Feston zomwe zachitika apazi mmene kuyambira mauja kufika pano zayenda ndithu mmene zimenera zizikhalira kapena mwina panali zofoka zina kapena tachita bwino magaps ndi tawaona ambiri komanso ma lessons taphunzirapo zambiri zakambidwa koma mwina ine ndikukamba kuna kuti we are in a state of tragedy kuti zambirizi mwina tragedy mtu sukonzekera so ukakhala kuti wagweredwa mwina pena amene umapangira zinthu zako umangochita moti zitheke ndimene tinaoneraso chifukwa even imene ndege imapezedwa asilikali wana anathandizidwa ndi malokozi kuti kuipanga figure out kuti this is where the plane is tinoti malokozi ndapenda auza asilikali ndipo kuti ndege yakwera apa pofika pa the site of the accident afikira limodzi ngoyamba kuthandizana pamene paja kenako in no time a line was drawn kuti inuyo basi bwerani kuntunda huko ino panganiza kuti so you could see kuti yes timakamba zoti ayi nkhani ndothandizana koma mafika pena pake pona kuti you can no longer help kumama asida ina kuti apitize ntchito yawo ndi zimene tazoonera pano koma izizi zikutiphunzitsa zinthu zingapo nkhani ya site yathu site ya Lilongwe Mzuzu ikwenera pachitike china chake because there is no way radar izithera Kasungu kwina konseko ndoti there is a gap anthu simukuona kuti ndege kwenda bwanji ndi zinthu zokhumudwisa ndi zinthu zopasa mantha makamaka kwa anthu amene amabwera mbali yawo anakamba kwa president kuti ineyo ndege ineni imene yachita ngozi nakwerako sodi si ndege ya extraordinary kuti nachokera kwina kwake yangobwera kumene nakwerako komano zikungotiphunzitsa chinthu chimodzi kuna kuti I think tikamapanga planning yathu tiziyang'anaso magawo ngati awo pali zina zake timazipanga neglect koma ndi zinthu zofunikira kwambiri ndi zinthu zofunikira kwambiri apa taona kwa kuti ndege of course the unconfirmed reports kuti inalibe akuti ma responders they will correct me koma chizungu chonkira kumene koko you know so zinthu ngati zimene zozo zikuyenera zikhale priority pa nkhani ngati za ma flight because these are VVIP people VVIP persons amene timawadalira ndziko muno ndizichitika zotere ndi zinthu zokhumudwisa kwambiri tikangana muchithunzi mosamu tikuona kuti kuchitika activity mwina posa chedwa patikhala tikumva ndege kuyamba kuzungulira kumeneko yes chifukwa ukaona Feston kutsogoloko ambulance ija inapita yoyamba ija ndimene ikukhanga ndikubwererayo and kunapita maambulance angapo ndithu umene kuja komano inayo ndimene mukuona mchithunzimo kuti ikubwerera ndithu yayatsa magetsi awo ikupita kujaku imachita wali koma panopo angoyatsa magetsi kukuti achite park komano maambulance enaja sana bwerere kumene kuja komanso kuseri kwa galimoto imene yayi matata MDF kuli galimoto ambulance ina waiona imeneyo I think anthu mukutha kuiona nchithunzi imeneyo maiona ambulance imeneyo ndiye kuti ikupitaso kumalo konkuja sindikudziwa kuti kodi mwina make ayamba pang'ono mwina kusamutsa matupi wasiti kudziwa komano ndi imeneyo ambulance mukuionayo ka process ndithu yes kuti ija yapita kenaka yabwerako panopo kukupita imene ija pang'ono magetsi wali kumayenda tu pang'ono kulonjeka kumene nthu kwayima ndithu ndege imeneyo tisayiwale kuti ndege imeneyo panopo tsopano ayizungulira apolisi komanso MDF ayizungulira ndege yonse ija tikutha kungoona chabe
zopukusira zija zimene tikutha kuona kuno kuti ali kuno kuti kuli zopukusira zija zimene titha kupukusa ndege nkumauluka zimene tikuziona koma no mwina kuti titha kuona ndege nini sitingathe kuona chifukwa yazungulidwa konse ndi patali pa dziko pano. Feston, ndaona kuti be anthu kunoko achitatu ngati mwambo wa maliro bata taliona pano kuperekeza taona pano chimodzimodzi zimachitika kumudzi kuja kuti ayi olomwena kuti aone kuja kuti munthu afedwa akuti zimatheka kuna kuti amene thupi chati akanyamula opita nawo kumudzi wa kutauni anthu amaperekeza imfa kuperekeza maliro tinkotero ni zimene tikuzona pano kuti anthu onse basi kudzayima ndithu kuti aperekeze ndithu matupi amenewa kupita ndithu kulilongwe. Ndi malo abize kwambiri mungokulandira ndi malo abize koma mene zikuchitikira it's no longer a busy place in terms of pamakhala traffic kwambiri pano kumadusa gambo zimakhala zikuthamanga zimadusa mothamanga kwambiri koma it's no longer the same panopa pasintheratu muli apa atmosphere apa yasinthira ndi mafulati ngwaonetsa kuti ambulance inaso ija inapita ija ikubwerera ambulance ija ikubwerera ndithu ija inapita kachitatu ija amene sititha kuna kukupatsani koma no ina yanyamukaso yapita ambulance ina ya namba 3 yapita yoyamba yachiwiri kenaka ambulance number 3 ndi imene nthu yapita kumene kuja tithebe tikukupatsani bwinobwino ndithu kuti kodi ndi zotani zinthu zakezi tichoke pano pokhapokha tikatsimikiza kuti ndege imeneyi yanyamuka ndipo pamene ife tilena kuti yayi tayesetsa ndithu kupatsirana Malawi zimene mutha kuona koma no ambulance mukuionayo ndi imene ikufikayo ya namba 2 ija imeneyo ndi imene ikufika kupanga park ndi kuti tinichikhulupirira kuti yakasiya matupi komanso kutsogoloko kuli chijama nyamulirapo chija chijama nyamulapo anthu magwirizana uku ndi uku ya kunyamulapo matupi chimene mukuona kutsogoloko majira yes ya anyamula imene yacho ndithu kuchibweretsa kuno kumene kuli galimoto za polisi tinichikhulupirira ndi kuti yagwira ntchito yake komanso taona ina ambulance yakupitanso ina I think ngachito yakuisa ikhale yomaliza imeneyo waiona Feston komanso anthu amene ali ntchito zakutha kuona ndi imene ikupitayo ndi kuti anthu kumbuyoko kwaima anthu ndithu ya kuyenda pang'ono magetsi waliwali kupita nthu kumusiko kumene nthu kwaima ndithu ndege imeneyi sitikudziwanso kuti kodi ambulance inayo inayonso ikupita komweko kapena inapita pale zina zimene mwina makazi zimafunika koma be titha kutsimikiza kuti ikulola ndithu konko ngakhale pali ambulance ina imenenso yaima chabe sitikudziwanso ngati yapita kale kapena ikhale nthu ikupita koma no ndi mmene nthu kulili kuno kuti malo awatu ni malo one kuti nthawi imeneyo yakuti pamatera ndege ndithu zikuluzikulu pachitika bwinja inde koma no lero pagwira ntchito ikulu kwambiri chifukwa kuyambira mmawa 6 o'clock tinatili pano panali pali galimoto zochuluka amene mwakhala mukutisatira chokera mmawa muja pamene iwe mapanga za chitetezo anayala na mati foleni anayala na pamenepa so ndi malo amene athandiziraso anzathu a polisi komanso asilikali kupanga planning for the day kuti nkuchita motani so pakhala pofunikira kwambiri anzathu wa Red Cross nawonso anali pano panali matenti angapo amene athandizira kuti aonesese kuti zinthu zonse zikuyenda bwino ndiye kuti ngati panali kufunikira kuti ayena mwimadzi zoterozo zimachitikira malo ake amenewa so it was more of an operating base for the police komanso anzathu ena zachitetezo ndi Red Cross ndi anthu ena so it was very busy. It has been very busy, very useful malo amenewa mwina ndiyesa zingakhalenso kwabwino titakonza malo ngati amenewa pakachitika mwina nkhani za ngozi ngati izi kuti mwina make kupita chitsogolo zikavuta mwina munthu kupeza ku solace nkuyima malo ngati amenewa so ndi malo ofunikira kwambiri akhala malo ofunikira koma mmene malongosolera muja amene umawerenga maambulance ndiwe tikuonanso ina ndimene kubwera pamenepo mongopasa chithu mongopereka chithunzithunzi mwina
bwezi titachoka pano koma tachedwa kuphiri kuja chifukwa kuti so process itheke yoti nkuchosa matupi choka mu ndege inalinso process ndithu. Mwina zina zisingalongosole kwambiri because there are two graphical issues that we cannot explain here, but mwina mungo chirapo pang'ono I think matupi ena anatsalira mu ndege mucha ndi anachita ngati mukupanga na njira ina yake kuti nkuapeza motani timalongosola nthawi ina yake kuti pano iye apeza matupi munasanu ndi awiri ena akadali nifo yake pina tinapeza kuti tatenga nthawi kuphiri kuja kuyesayesa kuti aonesese kuti pachilika dongosolo lake labwinobwino kufika muna paka dali pano mina nchifukwa yake mina tatenga kanthawi pang'ono komanso pano tikutenga kanthawi pang'ono chifukwa mmene makambira muja kuti kuyambirira amachita ngati kamwambo pang'ono kupemphera choncho kena kuno pa mwambo mmene uchitika ndiotenga matupi achuleka mmene anawayika ma ambulance kupita no kumene kuli ndege imene ili about 400 meters from where we are paka dali pano koma china first one I think chifukwa cha gulu pa kuno kubwera anthu ochuluka akuluakulu aboma ali kuno ndiye kuti uone kansewu kamene kacho tukafike patawa paja kansewu kuti nkochepa ndi aliyese ayende aliyese ayendetse galimoto yake tipatsene mpata sizikanatheka kuti tichite menezi mwaka nthawi kuochepa mwina nchifukwa chake ukasonthawe koma kuti yamikire fo chakuti mwina make sikala AMDF ataona kuti ukuzi kutha ntchito ikutha yokoza matupiwa kuti afike mu ambulance anauza anthu kuti noseni nyamukani tikakumene kuti kubwalo iyi la ndegeli cholinga kuti achite clear space kuti mwina make galimoto zimene makamaka ambulance amene anyamula matupiwa athe kuyenda bwino mwina unaona kuti akufika muja amafika ndithu opanda traffic afika okha ndi akuluakulu ena apolisi amene anatsogola ena kumbuyo kupereka chitetezo mpaka kuzafika ndithu malo ano koma tini chikhulupiriro Feston kuti nthawi iliyonse paja ndege ikhe ndithu akuyiriza ikunyamuka tini chikhulupiriro chimenecho chifukwa maambulance aja ena abwerabwerako kumene kuja kusonyeza kuti ngati abwerako kutheka kuna kuti mwina make zimene nakuti zitikezo zatheka mwina matupiwo alowetsa makabwa mu ndege imeneyi kuti nthu ithe kunyamuka kupita ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Chani chidwa mbiri chona kuti malo ano pali trading center patsogolo apo amati pa Library Trading Center taona gula anthu kukhamukira choko kuja kubwera malo ano mwina unati kuzachita confirm kudzatsimikiza kuti nzoonadi unatero I think saka nachitira mwina kuti Vice President munthu wankulu kwambiri and imene zachitikira it was very tragic ni ngozi yokhuza iwe ndikhulupirira mmene kumacha tsiku la lero mwalandira mafoni ochuluka mwalandira ma message ochuluka oti mwina anthu kuti mwatenga zaka musanayankhulane koma pa nkhani yokha kuimbira foni kuti ndizoona what that entails is kuti yakhuza anthu ambiri ndi makamba za mmene alili achilima kuti ndi munthu oti anangobwera posachedwa pa mundale koma anawina mitima ya anthu ambiri ndi mfundo zawo komanso mmene amachitira zinthu zawo it was business unusual tizionera limodzi kuti zikuchitika motani koma ukaona ena akhanga tamba kusamuka pamalo pano ambadi kusamukali komanso mbali yakunsewu kwa ena akwera galimoto mwina make ikangoti anyamuka ndiye kuti nawonso ulendo okha nthu omwewo anthu amene mukaona ntchito zapa sangathe kuwaona foti akuonetsa kutali kwambiri koma tindege tojambula tija mati ma drone yes amenewa komano yanyamukatu umene kuchatu apo ndege apapo ndi kuti titakutsimikiza yes titakutsimikiza kuna kuti ndege ndi imene yoyo kunyamuka ndithu ulendo wopita ndithu ku Lilongwe mwamba muno ulendo ndege ndi imene yoyo simikiza kuti ndege imene si yathu ya ku Zambia yalimba kuti Zambia kuma ndege ya ku Zambia ya white ya mtundu wa white imene ayilembera yapita basi tikuzone kuti
kulikuzokhaso inaso kumeneko poni mwina nkutali kumandakayika kumano kutikira ndi mmene anthu makambira pano peza kuti iwo wafika mwansanga anaona mmene ndege zimafika ndikhupa imene ndimene ili yomaliza koma iyo ndi ndege ya mtundu wa helicopter imene yanyamulanso matupi ena kupita ku Lilongwe mwina kufika pano pa Sam ndipereke kwa anzathu ku Lilongwe Deogratias Mana is standing in for us ku Lilongwe namva kanthawi kena anali ku nyumba kwa vice president kumene kuliso anthu osiyanasiyana amene asonkhana kumeneko mwina pakadali pano ngati mwina uli nchokamba mwina umalize ndiwe koma kwa ine mwina ndirekere menepa kuti tibwezereso kwa anzathu kapena ku Blantyre kapena ku Lilongwe kuti mwambo kapena timve zochitika zosiyanasiyana amene zikhalire madzulo ano. Tathokoza kwambiri Feston. Ameneyo ndi mtolankhani wanga wathu makamaka Feston Malekezo. Tinali kuno ku Chikangawa pafupi ndi Laiprai pamene ndithu pali bwalo la ndege kumene koko ndi kumene ndithu kutali mwambo umenewu umene ndithu amamalizitsa zonse. Ndiyeno ine dzina langa ndine Sam Kalimira nayi ndi Feston Malekezo komanso Bernard Muhone Suzo Gondwe komanso Francis anali pano tilipo ndithu kati mu ndithu zonse kuti ziyende bwino koma tiyamire kwambiri chifukwa mmatsatira komanso mmatikhulupirira. Ambuye akudalitseni. Ameneyo ndi Sam Kalimira komanso Feston Malekezo atolankhani athu amene anali ku Ikwendeni kumene timanyamula matupi a Malawi 9 amene achita ngozi limodzi ndi a vice president mu ndege jatimati ya Suwaija imene tinazapezeka kuti apezeka mu nkhalango ya Chikangawa ndi matupi amenewa anyamuka kuchokera ku Ikwendeni kumene kuchokera ku Chikangawa akupita ku Lilongwe. Poyamba tinali ndi information yokuti matupi amenewa afikira ku Airwing ku Lilongwe Airbase. Pano tauzidwa kuti iyayi matupi amenewa akafikira ku Kamuzu International Airport ndi atolankhani athu amene anali ku Airwing padakali pano pandithu anyamuka kupita ku Kamuzu International Airport kuti pamene matupi amene wakhala kufika kumene koko tikuonesereriso mmene tikuchitira mmene tikuchitira papa Jona. Finally ndege itagwa akuti moyerekeza chinasamu akuyerekeza kuti around chama 10:30 kapena to 11 dzulo chifukwa ndi pamene mulonda wakufupi ndi tawa imene apezeka atadamva chiphokoso amaona ngati ndi ma genset amene ali kuphiromera kwatapita kuyang'ana anaona ngati achili chonse chili bwino osaziwa kuti chapatali pang'ono pamene patali patagwa ndegeyi. Finally anthu amenewa anyamula matupi amenewa anyamula kuchoka mu Chikangawa amene mukupita nawo ku Lilongwe. What do you say? No progress ndikuti pali progress imene ikuchitika makamakaso tiyamikire kuyambirira anzathu amene akhali pa ground amene anali on the search and rescue mission amene akhala kukwera kuyambira dzulo lija amene president anatsindika kunena kuti tisatope kufufuza zokhuzana ndi zimenezi. Komanso I think kumafotokoza kuti tili ndi ma helicopters awiri ndi amene taona nyamuka uko amene azathu atithandizira kuchokera imodzi iwe kumveka kuti ndi ya ku Zambia yoyera ija. I don't know about ya green ija kuti njakuti imene yes kumano chokondweretsa kwambiri nchonena kuti no finally akwanitsa kupanga retrieve the bodies have been repatriated. They are on their way kupita nawo ku Lilongwe. Chikatero ndio tulimwina tukhulupirira ndife pali zina zimene tukembekezera kuti mene ambali akuboma kantsogolera dziko atilankhula makamaka molingana ndi dongosolo la maliro kuti tiyenda motani. We are a nation in mourning. Yes. Zimene zozo zimene tikudziwa pakadali pano. Yeah, Jonah, just to agree with you kuti mmene zatene munthu kuyembekezera timve kuti kodi tipanga motani kumakhala zone na zolamula. Yes. Tukupanga mon for 2 weeks. Yes. For 1 week. Yes. Kuti padzichitika motani. Pali dongosolo lotere abantu akafuna kupanga tizitere. So zimenezo ndikukhulupirira kuti akuboma amene atilankhule.
bwanji iwe ndine titenge break pang'ono because expected arrival time ndi around 5 pm kapena anytime after 5 pakia pamene tibwereso ndi anzathu ena amene ali kukia kumene koko kuli akathe kumene koko kuli teu komanso kuli achina haiten ndi azinzawo ena kumene malenga bonte kuti ationese kuti kumeneko kuli motani ndi padakali pano bwanji tibamvako kaye nyimbo za uzimu zija pamene tikudikirira kuti tibwereso pompano kuti kodi matupi amenewa afika bwanji kulilongwe komanso kumeneko kuli ndani amene akhala akulandira amalawi athu amenewa amene tataya dzulo kuzera pa ngozi ya ndege imene yagwa mu Chikangawa. Khalani pompo.